Ṭhuoi ta ding ka malsawmna ni ding chun, Lalpan a kehai chu a lo sukfai pek ta. Awle, lawm em em a, hi a hadam zawngin crusade ei nei a. Sun huna hai chun zalen takin mani sin thawin zan hun pei chu Pathien le inpawlna ei hang nei hi ei hamṭha em emin ka hei hriet a. Tuang hun hi mihriem hmui inchuk hun a ni a. Amiruokchu hi biekin mawi tawk zetin a bik takin pasal tieng hi ṭhahnem ei ngaina hi lawm ka hei ti rawp a. A tlangpui thuin kohrana hin Pavanglai group hi inkhawm tlawm tak group ei ni hlak a, Sunday School group-a khawm hin eini group hi a tlawm tak leave la hmun pawl ei na. Casual leave khawm ni lo, earned leave a thla tela leave la ei tam thei em em. Kohran tin ei hang fang a, kum 60 chung tieng hi inkhawm ṭhahnem ei ngai a. Naupang inkhawm ṭhahnem an ngai bawk a. Nu vanglai, pa vanglai, ṭhalai, vawi khat puitlinghai an inkhawm a. Tleirawl tieng an chau nawk a. Chuong chun a group group hin inkhawm hi a chau pawl ei um a nih. Amiruokchu tuta ṭum hin khanghai kha a ṭha pawl pawlin ei hung ṭhang a, lawm ei ti khawp el. Pa vanglai, nu vanglai inkhawm ei ṭha a, ṭhalai khawm ei ṭha a. Vawizan hin a ni ngei, hla pawl khawm kha ei beisei a chu. Luseihai Nilaini thleng thleng a necktie suit mai an tieng deu lekin thaw ṭan zan em em a, hla pawl sak kha chu a hung harsa deu khawm ni ding ning a ta. Awm ka hei ti a. Sin thaw lai dam a na, ei inkhawm ruol naw pal thei a. Ale, Pathien thu tuta ṭum hin beiruol a ni a. Beiruol hin ei lungrila inkhawktir chu sandamna beiruol hi a ngha deu tak hlak a ni a. Chutieng chun ei lungril khawm chu ei siem el thei a. Inkhawm ṭina counselling khawm ei la inhnawt zui chuong naw a, kha kha ding khan ei ngaituona ei zuk siem kher kher naw a. Pathien thu, Jakob Pathien chungchang thua thu hril ei ta, chutaka chun lungril taka Pathien ngaituhai chun ei ṭhatna ding tawk, hmasawn nuom lungril hai ta ding chun chu chu Pathien thu a um a nih. Amiruokchu mania tumna nei chuong lo ei ni chun, iengkhawm um chuong naw ni a. Chun hi tuta hma khan chu keini hi insei reng rung hlam 8, hlam 9 dan, hlam 10 dan kan in a ni hlak a. Kan in hi sei thei khawp el a, nau ruol kan ni bawk a. Ka pa hi in chi te rek dit ve lo a na. In a te le rilru a te, ti pei hlak a na. Len deu hin mi bawl pekin. Chu chu khawm chu pindan um ngai lo. Reng sur tlun pawp pei a na. Pindan po hin zal tlang hung kan pei vawng an hlak a na. Mo thar an hung khawm a rengin zal tlang hung vawng. Chuong zing zing chu kan in hi Christmas kan hmang an hlak a na. Ingin, thingtlang chu ina hma sie hmang hlak a. Khang khan hma sie lai hin chu in hi do ṭhat, kal siem ṭhat ni zing zing. I mu khawm ei tuok ngai naw. Pindana lo va inhrekna ding khawm um chuong lo, khang khan ei an khawvar chen chen ei khawvar hlak a na. Tienlai nun kha, tienlai hang ti lem a, kha hma nun kha an hoi thei em em, lungril khawm ei po a. Chun, bu thleng khawm thleng puia ei hang bei a. An hoi khawp el a nih, thleng lien ei hang dawm a. Leikhawr chunga, leikhawr khup, in khup chunga thleng lien ei hang dawm a. An hoi khawp el a nih, bu ei hang fak tlang a. Thleng liena khan pasari pariet dam ei hlak a na. An hoi thei khawp el. Khang khan ei thleng dawna hlak kha leveling lak ni lo. Kil inhnuoina tieng a um, an sangna tieng a um. An hnuoina tieng hai khan chu tui ei pawl, ei pawl el a na. An hoi thei ang reng khawp el. Arsa hme pawk dam hi ei hang hme hin lungril a sawl thei deu lek a. Ei hma zawng taka a ru bawk a um naw lem lem khan chu chu lungril a sawl a. Ṭawngṭai lai hai dam hin ei lo hem sawn a hin hin. Kha khan ei hma zawng khan a ru bawk dam hung inher suok theina dingin ei ta. An hoi thei khawp el. Hme ei inṭawm a, hme tui ei inṭawm a, ei hme tui kha ei duh ta naw met le ei thleng hmai an dawng kang met a. Ei ṭhenumhai tieng ei lung nawk ei inṭawm nawk a. An hoi em em. Tulai chun chu chu thleng te vawng in ei bawl khawma pindan vawng, pindan vawng. Mo thar room lem chu chu lut naw lo a ni tawp el a nih. No admission a ni tawp el a nih. Tarpi tarpu khawm an lut thei ta naw. In pindan vawng khang khan. Chu khawvela ei um a, kohran khawm hi ei pindan zo ta a. Pindan chi te rek rek ei um a. Thu le hla chi te rek rek ei nei a. Lungril khawm a lien ta naw a. Inpawl bik dam, inpawl bik nuom naw bik dam ei um a. Hi hin kohran a sukrimsi em em a. Hme tui ei inṭawm, thirhai haw ei inṭawm vawng lai hai dam kha an hoi. Kha hma khan Pathien thu khawm crusade-in an hung thaw a. Reverend Lalngaisang hai hung inzin a. Pulpit tlanga sandamna thu an hril a, ei lo ngaithlak a, ei lungril dit zawng hai ei fie tawk naw le, thuhriltu ei le chir ngir a, ei indawn a. Khang khan bu thleng ei hang kil tlang an hoi em em. Chuong ang chun tuta ṭum khawm hin hi bu thleng ei hang kil tlang a, thleng puia ei hang kawt tlang hi lawm em emin ka hei hriet a. Naupang tak thu ngaithlak le puitlinghai thu ngaithlak an ang vawng a, lawm em em a nih. Jakob Pathien ei ta. Ei Pathien mizie hi man chieng inla. Eini mizie man chieng bawk inla. Chun chu ei ṭawngṭai khawmin ei hril dan dingin lang a tih. Jakob Pathien hin Jakob hi a mizie a hriet chieng a nih. Khuol rama hin chu chu, hriet lo rama ṭhi par zawr kan ta, khel ei va hril khawmin, ang ve deuin ei um el. A mi hriet chiengtuhai hmaa ei hang interview chu hril ding a vang khawp el. Khuol rama interview chu chu ei huoi a nih. Amiruokchu hmel hriet hai laia chun chu chu huoi an ta. Khuol rama hlim an hoi, inkhawmpuina lam an hoi, mani kohrana hlim an ta. Ieng lei, a mi hre chiengtuhai lai hin ei chanchin hi a fie tawk a, a him am? Chanchin ei intlunna ding pa hma hin saruok le inhawng sa vawng ei nih. I ṭawngṭaiin i chanchin intlunna ding pa hin a hriet chieng che a, Jakob Pathien in a, nang kuo kha Jakob in a. Chuong ang bawkin a mi hmangai a. Ei hril ding le Jakob Pathien ti thu bawk hmangin inpawl nawk ding a nih a. Inngawk em chu ka ring chuong naw a, kei khawm a bua ziek lo kei nuom a nih a. Ṭha hi ka ti em em a, ka hei tiem khawm hin tu khawm ka en ngai, tu chanchin khawm a kawk ngai, kei hi a mi sun ut ut el a nih, kei hi mi sun ut ut el a nih, ka hei tiem khawm hin lawm ka ti a, vawizan khawm hin Pathienin rem a ti chun a tawp chen hin hmang ei tum nawk ding a nih. Le zani khawm khan ei hang ngaithlak met ta a. Vawizan chu zani ta ei hmabak fe ngei ta. Ei thupui chu Jakob le Esau inrem nawkna a nih. Jakob le Esau inrem nawkna, an intheida sawng a ni. Ni lo ve, an inrem nawk an naw. Nakie ta, ei meeting conductor-in hung hril ang khan, Jakob a hmabak hi an khawp a, a ropui em em a nih. Amiruokchu a hne vawng a nih hieng po po hi. Genesis bung 33. Genesis bung 33. Iem ei ti, chun Jakob chu hang dak a, a thlir a, Esau a mi 200-hai le hung chu a hmu a. Chuongchun a nauhai chu Lea kuoma dam, Rakil kuoma dam, suoknuhai pahni kuoma dam a sem dit dit a. Suoknuhai le an nauhai chu a hmatawng takah, Lea le a nauhai chu a dawtah, Rakil le Josef chu a hnuhnung takah a sie a. Ama chu an hmaa chun a fe a, a unaupa kuom tieng pana a fe chun, a kuoma tlung hmain vawi sari hnuoi sikin chibai a buk hman a. Chun Esau chu ama lawm dingin a tlan a, a kuo a, a ir a suktuo a, a fawp a, chun an ṭap ve ve ta a. Lalpan a thu thar takin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭaina lang nei nawk ei tih. Lalpa, mi hmangaitu kan Pathien, mi lunginsiettu. Vawizan chen Lalpa, i chanchin ṭha thipui, thi chil chanchin ṭha a thlawnin nangin i mi la ngaithlak tir el a. I mi la dawng tir iengkim el malsawmna thlawn i mi la pek el a, Jakob thlahai kan ni hi. Aw mi hmangaitu kan Pathien, i umna ding chu hnuoi ṭhatna hmuna, van daidaw ṭhatna hmuna ti chu an dik tak zet a nih. Malsawmna ngawt, malsawmna ngawt a. Jakob i vur ang el khan Lalpa kan Pathien, nangin van malsawmna chau khawm ni lo, hnuoi malsawmnahai le mi thuoma kan lawm a lawmthu kan hril che a nih. Lalpa mi hmangaitu kan Pa vana mi, vawizan hin inpaknahai khawmsakin hunhai kan hmang zo tak hnunga, hi Jakob a khuolzin lampui, inti, i piengna rama kir nawk tia, a piengna rama kir nawk ṭuma a thil tum le a inhne hi Lalpa ropui em em. Keini khawm hi nuna hin Lalpa, hne ding kan inei le, inchuk ding kan ineihai chu Thlarauin kan kuoma thar taka thu hril dingin kan ngen che. I ropuina dingin Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. A tir khan, i u Esau a kuoma inthawkin tlan hmang rawh. That dingin a zawng che. Harana ka ṭapa Laban a kuoma va um hmang rawh, a ti a. Va um hmang a. Thuawi takin bu le bal malsawmna, ran ruol le nau le te le purim em Haran tieng panga a tir ding tawp, a tirna san chu Esau inthat dingin a zawng a. Harana inthoka a piengna rama kir nawk dinga a tirna san chu a pu nauhaiin an thik bawk a. Hi Jakob hi a va hmangai de. Insawn dinga Pathienin a ti che ni chun a san um ding a tih. Peter, tho vat rawh, zani khan i puon bat ṭha la, mi zui rawh. Kha Peter a ko hun kha a mak a nih. Peter kha, kha zan la la khan suok naw sien la chu Herodin that dingin a zing ila mipui lai ṭhuoi suoka sumhmun khawma that dinga a ti a. Ruoi ṭhe ni a ni leiin tu khawm that a thieng naw a, lung ina intangna ina a khum a na. A zing ila that dinga a zawng a na Herodin. Sipai pawl li pali seng an veng sawk tir a, khaidin pahni a thlungin a um a na. Chuleiin chun, Peter, tho vat rawh, a ti. Tho rawh el khawm a ni naw. Tho vat rawh. Peter hei tho kha chu a va vang nei naw. Tho naw sien la chu kha zan khan a zinga Herodin a sawisak ding. Lalpan a mi ko ta ni chun, iemani ei ta dinga sietna a um a nih ti hi ei ngaituo a ṭul a nih. Delay, delay chi naw. Jakob, tlan hmang rawh, a ti kha. Ieng leiin, i u Esauin a that tum che a nih. A tlan hmang nunga burik ta em em vai an leh. Inhawi a ti charin, i piengna rama kir nawk rawh, i pu nauhaiin an thik che a nih. Ei hringnuna indam si. Ei nuna thuneitu chu Pathien a nih. Aw ka thlarau, tho la, i suolna maksan, ringtu nun chu tho, sukdanglam en rawh. I inlusu, i inlusu ni chu i taksa hi a um ṭawk ṭawk ning a tih. Inlusu ki ching a ni chu i taksa kha hang inhem met ta. I voi tieng i der ṭawk ṭawk hai chang tieng hang der met ta. Annawleh i tang ngat ngat kha hang kun met ta. Annawleh i ke khawm hang kai sawn met ta. I inlusu re deu rawi naw ni mi. Ringtu nun a inlusu ta chu a um ṭawk ṭawk a tina a nih. An sawm mai. Danglamna le thil thar khawm a thaw ta naw nih. A pangngai ngat ngat in an ta tina chu. Routine work-in a fe ta tina ni a tih. I piengna rama kir nawk rawh, a ti a. Chutaka a thil tum chu iem a na ei ti chun, Jabok vadung panga lo inchan ren rawn a. A nei po po an kai tir zo chau a. Jakob hi a khan baka um laiin Pathienin hung buon a nih. Hi hi chu chu ama kha bakin a um ta a. Tulaia nu le pahai hin, ka naupa hi aw, ka naunu hi Bangalore-a, Chennai-a, Mumbai-a, Delhi-a, ama kha baka um a na, Christian hai hung um phak naw na na, ei ta, ei relation saw la. Tulai chu, ṭhalai khawm ni sien la, mani kha baka, nu le pa le u le nau hmu phak loa umhai khu hi, ring nekin Pathien le an inpawl lem dai a nih. Mani kha sunga um a, ruol thlak hla taluo bek bek am a nih. A buma um nunhai khu hi ring nekin eini inhawi ei tia ei taksa chu, ei thlarau ruok chu Pathien le Pathienin inpakna hla hi Zabawr vela mi pek ta. Mipui laia a phuok chu pakhat chau. Hung ro, Lalpa kuoma kir ei tiu ti. 1998 niin ka hriet a. October ni 27 a nih. Hmar inkhawmpui hmasa tak Chawngha Memorial Chapel-a khan. Hmar inkhawmpui chu Hmarin a ko ni lo, hnamin a ko ni lo, kohranin ei ko khawm a, hnamin pumkhat thei ta lo hai. Hnam le hnam an inthat a, silaiin ro an rel a. Kohran motor hai khawm ramhnuoi mi han an mi control pek a. Chuong angin hnam inpumkhat thei ta lo kha, kohranin inkhawmpui lien ei ko a. Chutaka chun inkhawmpui lien hmangna kei ṭhang a. An le hnam ṭhuoituhai in thu an hung hril a, hnam hmangaitu vawng an na an hang hril chu. An le an rem a mawl um ṭhak lo. Ṭawngbau a chun chu chu hnam hmangaitu vawng. An le inrem thei um ṭhak lo. Inkhik inkhal. Ka lungril an na em em a hril kum a chu. Min platform an ruohman pek a. Inrem thei lo, Hmar inkhawmpui ei ta. Thu hriet hril phingin, inhmangai si kan thaw a. Tina inthawk chanchin ṭha ei dawng, hmangaina le inremna in ro ei rel a. Tienlaia chanchin ṭha ei hmu a, hnam pakhatin chengrang khawm ei chawi naw a, chanchin ṭha ralthuomin ei hmang a, hnam a hring duk duk a, hnam a hring duk duk a, ralthuom ei chelek a, takin hnam a chau a. Ka lungril a na em em, chu chu mipui laia Lalpan a mi pek a nih. A dang po po hi chu chu. Hmun fienriela ka ka chauha ka ṭawngṭai a, ka ka chauha Pathien ka pawlna hmuna Lalpan a mi pek deu vawng a nih. Jakob a dunga nauhai po po, nuhmei le nauhai an fe tir vawng phingin Jakob chu a khat bakin a um ta a ti a. Pathienin a hung puon a nih. Fienriel ṭawngṭai ei ti hai ta a hlu em em. Ei nei hlak am? Hi kha chu um lai hung puon a. An le, a chunga thil tlung chu ei hriet ta a. A hminga hung indawn hmangin fak le dawn a zawng a, tuhin chu chu a pa khaw hmu lo a ni lei khan. I naupa upa lem Esau ka ni a va ta khel a hril khawma a pa khan, khaw hmu lo a ni lei khan a nuom naw a va hril thei. Tuta mi chu a chanchin hre chiengtu pa khan a hming a lo indawn an ta. Tak tak le tak tak naw. Ka ngaituo a. Nakie pha chu ei pekna ram tak tak ei intieng ei kir hun a tlung ding a na. Tuta COVID-19 hripui leia intieng ei kir sup sup el kha chu nakie pha ei inpui tieng ei kir hun ding a min ngaituo tir a, e kha. An le, ei intieng ei kir ding a na, hi khawvela hin chu khel hmang damin fak zawng ei ta. An pawt thiem thiem, tactic hri hri hai kha ding changin ṭhang an ta. Amiruokchu ei inpui ei kir tak tak pha chun chu chu a mi lo tuok ding pa hin Jordan vadung panga mi lo inchan ren rawn a ta, i hming iem a na, hung ti ta a ta. Chu chun chu khel hril chi ni ta naw ni. A san chu ei chanchin, ei tlunna ding pa la hriet vawng a na. Salvation camp a ni naw a, Salvation Crusade ti khawm a ni bawk naw a. Counselling dinga ei testimony innawr kawtloka thaw khawm ei ni naw a. Mani sengin ei fe ngei ta. Aw Israel, i Pathien chu tuok dingin insiem zo rawh. Tia. Mission field visit dinga insiem an tak nawh. Tezpur-a crusade eini Christian Fellowship kan nei ṭumin, Gangte ṭawng, Ralte ṭawng, Paite ṭawng, Hmar ṭawng, Lusei ṭawng, a ta do, a ta tam el ei mi an ti tawp a. Thupui an lo tar a, "Prepare to meet thy God." I Pathien chu tuok dingin insiem zo rawh ti ka zuk hmu chu ka lungril a them khawp el. Ehe kha. Ramthim field visit ding chun an nak met met khawm ka fe thei tho a nih. Work camp-a. Ramthima work camp-a zu fe khawm an tam tak. Hienghai ruok hi an hung tlung chara counselling ei nei khawm an tam tak. Pathien ram rawngbawlna hi chu chu khel le takin khawm khawmin ei zui thei a. Pathien le intuok ding hi chu chu khel le intuok chi ni ta lo. Mania a fel tawk naw hi chu chu rawngbawltu ei intuokpui ding khawm hi. Iemani fel naw ṭe ṭe ei lo khulan chun rawngbawltu lam le lama hmai intawn chata intuok ding chu a kawm heta ei peng dai a nih. Rawngbawltu le intuok ding hman ei huphur a ni chu. Pathien le intuok ding hin khel hril chi ni ta lo ding. I nuom nuom, i chanchin hre lo hai hmaa i hril lai khan. Tlungpur in um i ta chu chu. Iengkim i chanchin hre fai vawngtu khan i hming iem a na a lo indawn ding che ning a ta. I zuom ang. A ni naw chu, tu hi pan hun a nih. Rawngbawltu khawm mi kei ngir el ro. Ṭin hnung le mi ho hlimpui ro tel ro. Ina khawm mi hung pan tak el ro. PS ei sie dan hai ṭha ka ti naw em em a. Numin hotu, Zawnglai bawr vela khawm saw. Pastor ina lut tum lo a kawl vela. A hai khawm saw. Kei khawm, Saikot khaw sung tak tak a nih. Original ka ni ka ti a, bik takin. Saikot North tieng pang lem chu. Taksa khawm ka sung le kuo hai umna khawm a na chu. Hotu sie, iengtin hai na mani, PS in lo sie tak a ni ka hriet naw a. Pathien thu ang lo ho hlimpui a pastor in sunga lut ang zawng hin ngai naw man ka ti ni chu. Pathien zarin ka umna taphawta nupa tuok dam an um a, harsatna nei hai dam an um a. Silmata kan um lai lem lem khan chu chu. Kan ring zak khawp el a. Hieng hin haw, crusade ieng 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 ei nuom hun ei nei khawsa hman naw ni tak a na. An tam thei a. Pakhat pa lem chu counselling kan lo haw taluo kha. Thlarau tieng pang harsatna nei a hung ro kan sawn a. Papui pakhat kha do, nau hung ṭhuoi an le. Ama kha. Fak ding nei lo, pawisa nei lo, ka ṭawng kan hriet naw lei khan counselling kan lo thaw. Harsatna i nei ni kan ta. Aw, a ta. I nei harsatna chu ta ka chate ta. A chate hai chu tu tu ham ding a hung ṭhuoi pa kha kan ta. Pathien thu counselling ka thawpui. A ngaina lo. A hnung hnung khan. James Songro, ei Pastor Lalhmingsang ka hung a. U Ruri ho hlimpui pa hin thlarau an lo buoipui. A nau damdawi ina lut ding pawisa nei lo hung a ni ti. Kan ring zak khawp el. Ei zawng sak lang naw chu ei mu mu counselling ei nuom pei le chu ti. Khang ang ding dam khan in pan inla te. Harsatna ei nei chu. Tulai hmuna a ruka rana inringhlalna nei ei um a, insiema inzawng hun a ni ta naw hun hi. Insiem puma ban phara inzawng hun a ni ta naw. Mi an var zo ta, Meghalaya East Presbytery kan fe lem chu. Piengthar lo a inhri po hming list an lo lak thar. Chuong po chu mi an changkang zo ta. Harsatna ei nei chu, chu chu kha kha ti lem ding a nih. Pastor sawrin insawr ei tiu, hotu enin en naw ei tiu ti hi ka la hril nuom naw tak a nih. Ei motor chuongna zuk var tup leiin, ieng ti bum hmuin mi bum a ni ding dam ka ta. Le ka zuk lutin thu met ta chu. Pathien tuok dinga ni khat ta chu. Ka Lalpa hi tuok dingin ka piengna rama, i piengna rama kir nawk rawh, ti ta a. Ka piengna ram chu cross a ni e, a ti. Ka piengna ram pakhat chu ka van in hmun tieng ka kir nawk hun a la tlung ding a na. Chu pha chun ka Pathien hi tuok dingin kan zawng a. Harsatna ei nei chu hril hril naw ei nei. Lailam Veng Presbyterian Church-a ṭhalai pawl han an mi hung ko ringawt a. Tulai chu mei le thing nei beram te nei lo ei tam ta em a. Ṭhalai car nei, mobile latest model nei, Isu nei lo khom ei um pal thei ngai ni. Tawi tein ka hril a. Chun hla kan sak a, kan ṭin tieng chun tlangval changkang deu hin, "Sir, please stay back. I ṭawng ka hriet a, ka hmang thiem naw mei chau. I ṭawng ka hriet a nih. Please, 5 minutes," a ti. I thuhril kha tu khom an naw, kei hi ka nih. Mei le thing nei beram te nei lo ka nih. Pathien zarin kan insung kan khawsakna hi ngaituo ka nih. Motor khom ka nei a nih, mobile khom ka nei. Fak le dawn, sil le bil ka tlasam naw, tlaksam pakhat ka nei a nih. Chu chu a lungril tawp tawp a hril a ni lei khan, pulpit hnung tieng panga ruolin chibai dingin mi lo nghak a, kan lo um phone a. Minute 5 chu ni em em naw ni a chu, minute 10 vel chu lo hril kan ti. Hmar ṭawngin ka hril rawp a ti le, "Hril rawh, i ṭawng ka hriet a ni na chu ka thiem naw," a ta, ka nang hril chu. Lekha thiem a ni bawk a. "Sir, thank you, ka kim ta," hei ti chu. Mihai an changkang, an var. An mamaw an hriet a. I sak dan hin a mamaw hriet a. Tulai chu ei dit zawng ei nei a, ei mamaw hre lo ei tam. Ei mamaw chu Isu khi Pathien thu khu. Chu tak chu mi na hmu chu chu. Ei ni beiseina tak tak Pathien thu hi nun sukhlimtu le Pathien thu hi iengkima iengkim a nih ti mi na hriet chu Pathien a hawng nghal. Thei ra lo dingin a hmin tak tak chu a le ra a them kher kher ngai, a kung ei kai a, a kar ei sawi chang khomin a ṭil el tak. Pathien thu hi ditna tak tak nei a ei inkhawm a ni chu. Crusade khat thaw kher ngai ni. Ei mamaw ei hriet ang vawizan hin. I piengna rama kir nawk rawh. A lampuia ei hraw hi i hming iem a na, tiin a lo tuok a ni a. Indik takin a zuk hril el a, Jakob a nih. A va ṭha lo naw de. An le eini te ei hming iem i, iem ei hming a na, misuol ka nih, Lalpa, mi ngaidam rawh. Chu baka ṭawng indik ei hmang naw reng. Ṭha hi ni hril em em el a na. I suolna khawlai taka mi i zuk man fuk el naw khawma Lalpa, misuol ka nih tiin a tlangpui khawmin inpe ve reng reng rawh, thaw suol naw reng reng i tih. Suksuol lien tak iemani. Mi hriet le nanga i hriet i lo nei lem chun particular tak khawmin ka suol ka topui zing lai khan chu suol i thlakin kan rum a, ka ru le chang hai a ṭawl a, ṭhal Unaupa Buonga le NC Hills-a kan fe a, Lalpa chu ka berampu a nih ti sermon-in revival a hung tlung a, tawi zawngin kan hung kir tieng chu kan inkhua hi. Khasi hai lai kan pahni ṭhungna, tlar khat kan hmu a, kan inkhua. Mi ngaidam ro Lalpa, mi ngaidam ro, kan ta kan inthlen. Bung, eini pahni. Iengtizie Lalpan a mi zuk hmang el am a ni maw? Ei mihriem khawma hmang tlak khawm in ni lo maw, kan ta kan inkhua, ei va hamṭha ni aw kan ta. Kan hung tlung a, hla kan phuok ve ve. Ama chu Thlarau Thienghlim thu van hung nen kan ngai em che. Phu ruol loa i mi chawisang hmang thiem dingin Lalpa mi ṭhangpui rawh ti kha. Keiin aw Lalpa, mi suol ka nih, mi fesan rawh. Ka ṭhatna le ka felnahai ka nina po po en i hmaa hin suok ding ka nei. Ka insung ka en khawmin i chengna tlak ka ni nawh ti mi pek a. Ka hmaa hin lalṭhutpha hung indaw ang hin ka hmu a. Kan zak a, ka ṭap a, thingremsei ka kuo a, ka ban ka phar a, Lalpa, mi suol ka nih, mi fesan. A thluk le hla chu ni ding a nih ka ta, ziek ka tum a. Khuolinzin tlungin ka ṭap a, ka nauhaiin iengtizie khuolinzin tlung lai taka ṭap el an ta. Ka ruolnu, i pa chawk buoi naw ro, i pa va chawk buoi naw ro ta, ka malsawm dawng hi chu ka lo hriet hlak a. Ka hang ziek a, aw Lalpa, mi suol ka nih, mi fesan. Taka hung suok. Revival dawng lai taka i hlim pha pha i suol hmu el. I hnungtawl lai i suol hmu mei mei naw ti. Ana chu mi suolin i admit tawp el rawh. Chu chu nei him tak a nih. A mak ta ni chu. Chutaka khawm chu maw, chu naw naw a ka suol, ka insuol, ka tling naw zie, ka fel naw zie. Kei chau ni lo, ka nuhmei khawm a tling naw, ka nauhai khawm mi nekin an suol a nih. Lalpan mi inhnel a nih. An chin lai han mi inhnel ta ni chu hril ruol a ni lo. Kawtkhar pui panga kan nei a, an hmun ei dawm chu. Pakhat an tlan dawk zo a, va hmu ta le khing tieng an lut nawk a, hi tieng an hmu ta le khing tieng an lo suok nawk a, chang in chu an lawn a, kan in chung lam chu an nawi zing, nawi zing. Kha kha na. A ieng ieng ka en khawmin Lalpa, kei chau ka ni naw, ka nuhmei khawm, ka nauhai khawm chu chau an naw. Kei insung hrim hrim Mizoram tieng ka pa insung khawm fang la pakhat khawm hi i lawm tlak ka ni naw, mi fesan rawh. Ti khan ka ṭap tawp el a nih. Ana chu. Chuongchun Pathien hi ei hnai zo po le ei suol an lang chieng el a nih chu. Ei hmu chieng el. Ana, ei insung hin kel le vawk le van hnawm sien la, light hi that la an lang inring a. Hmu naw ti liu. Light a var zo po a nei nekin ei biekin an hnawk ti inlang a tih. Pathien Thlarauin a mi pawl zo po a le ei suol an lang chieng el, ei hmu chieng el. Chu ngei chu, ana chu, a suol ka nih ti kha in admit chu lo in tak ngei. Suolin mi thaw nawk a maw. Ka zuk ziek tum a ni chuongchun hla mi pek a ni ka ta. Aw Lalpa, mi suol ka nih, mi fesan rawh ti kha. A tlar khat chau hi a thluk le. Aw Lalpa, mi suol ka nih, mi fesan rawh ti kha. A dang khawm an lang chu chu ka sin, ka ṭappui a nih. An le, ka hei ziek a, hla dinga Lalpan mi pek khawm ni ta a ti e, ka ta. Lalpa, hla ding am a nih, ka ta. Ka zuk ziek a, ka zuk ziek khan kan ngaituo thar nawk a, Lalpa, mi suol ka nih, mi fesan rawh ti kha kan en chieng a, khai. Tuhin nasa takin ka suol kan hriet a, mi fesan rawh ti tawp a ni chu, a ki ku hin. Mi fesan tak tak ka ta, tuhin ka zuk inthei ta rawh ta chu. He thaw chi ni naw ni ka ta. Lalpa, mi suol ka nih, mi ngaidam rawh, tiin ka thleng nawk a le a hul. Suol inhriek khawm pui hi. E khai. Mi ngaidam rawh ti khan ka ziek a le a tawp der. A le ka sak a le mi fe sak pei ti chu. Chi takin Pathien le inpawlna kan nei pei, ka zuk ziek nawk a, ka ṭhi nawk a. Aw Lalpa, mi suol ka nih, mi fe san naw, ka ti nawk a. Chu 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 bo nawk der a, a neka fe lemin Pathienin mi inpawl chu. Ka bawk thlawp, Lalpa, mi fe san rawh. He, i bula um tlak kan la en ta, Mosie Pathien hmel a inhmu a, dan a lak khan. Ṭi naw ding chi ni naw reng reng. Pathien ei nel taluo a ni ding chi chu. Palsa kan pute hei ṭawngṭai a. An nel chu an nel e char char a. Lalpa, ruo an vuok a nih, an ruo vuok kha. Ngan tam khawp el, thi ding an inper tup tup lai khan ruopui van mual a hung sur a, lem nga hai har nawk hung ta, lung a sen a. A ruolhai po ro ka ko khawm a, hmu ro, ṭawngṭaina nei ka nuom a nih, ka ṭawngṭai ding a nih ta. Ei ṭawngṭai, Lalpa. Vawisun hin i nauhai mi hmu vawng a nih. Kan ruo vuok khawm hi mi hmu a nih. Hi, an inrui ṭhat lai takin ruopui van mual i hung sur tir a, i mak ngut el. Nang khawm ni la i nuom hrim hrim ding a nih. Hung ṭum ta, i ai hang awm ka tih. Pathien mi khawm i tling naw ni te. Hei ta. Kha an siem, an siem, an hung ta, an hung ngai ko. An khek sak. An ngai. Ei ngam sar sar e. Ei mani tak chu chu chu. Ei nel ta met hlak am a ni maw. Ne, a Jakob Pathien a na ne lei ta chu, mi ro chu. A mi hriet chi. A bula ei pang zat chi lo um ti aw, mi fe san rawh Lalpa, ti naw ti. Peter-in Isu hmu, saruok a ni zie hmu a, mi fe san rawh ti pei. A na chu. Mi fe san rawh. Ka chang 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 ka ti kei ti chu. A tang po. Po mi hung ku tu tu dang hin kei hriet a. Mi maksan rawh e, mi fe san rawh e ti char char. Mi hung ku ngawi ngawi te hin kei hriet a. A ni e. Sienkhawm hmangaiin i mi enkawl a, hung suok nawk a nih. Aw Lalpa, i hmel var hi ka en ngam naw. I ṭhatna le thienghlimna, i hmangaina ka hmu pha. Ka suolnahai an lang fel hlak si, hieng ang lo a la. Pathien ei hang ngai chu tu suol khawm an lang naw reng reng. Eini suol. Ṭhenumhai ina chun chu leng la khawm a awm e pa, kan ina chun chu hung leng naw rawh. Mi ro chu mi pawm tu, tu, chu. Ṭha ang deu le khan ka hei um naw pei chu sawn naw te khan. Ang khan a thluk ka siem a, ka ziek zo a. E, khai. Ka hei, ka sak ding a na hi ka ta, suolin ka lungril sin hung thaw nawk nghal ang chu ti. A na, ka zuk en khan. A na Lalpa mi suol ka nih, mi fe san rawh ti tawp ang chu. Mi'n hung en chieng an ta, Runremthang hi suol lien tak el a thaw a. Inpuong ngam loin Pathienin a phawrh pek ni ding a na, ti an ta hmang lo a, suol ding a nih ka ta. Sak naw ngam ta loin ka um a. An le khan. Midangin sak phawt raw hai si ka ta. Tlangval pakhat. A ruka nuhmei nei. Dam hnuoia um lai tak. Kha kha, a hung leng ka hmu a. E, hung ro, hung ro, i hla ding ka nei ni ka ta. Khawm an le pa Run, i hla, ka hla ding chu ka en ro, Lalpa mi suol ka nih, mi fe san rawh. Ka ṭhatna le thienghlimna. I kum sung ding ka nei, en ro, i nina chang kei ti naw ka nih, a va rak sak ta. En ro, ei suol hman naw reng reng a nih e. A ṭha takin khawm hi nei inkhawm zing a nih e. Ama khan ka lawm ta, ta la ta, ta, an le ka ngai ta kai. Lalpan a mi pek. sak el. Sielmat-a ṭhalai pawlin kan inchuk a. A sak hlei thei kan um ta. A tluin kan tlu hma vawng el. Kan sak hlei. Kei hril nuom tak chu. Sawt ei ṭha man. Sawt ei suol man ka ti a. Ṭha man lo ei ti kha a ki dang a. Hi suol man lo kei ti. Mi suol ei ni ti. Ei admit sawt naw reng reng. A ṭha lem ei ni zung. I hming iem a na ti. An naw e, mi suol ka ni Lalpa. Hang ti chun chu mi ko tu te le na, i hming chu Jakob ni ta naw ni. Hming thar ei chang. Ropui de aw. A man a va tam lawm lawm de aw. Hming thar hi. Sandamna chu Lalpan a thlawna mi pek a na. Thlarau malsawmna i hlimpui ding chu nangin i nina indik tak i hril pha pha le. Dawng em em el i ti. A hnai a nih. A hnai, a hnai a nih. Thlarau Inthieng pek hi nangni ta ding. In nauhai ta ding khawm. Hla taka mihai ta ding khawm a nih. A san chu mi po po ta dinga pek a na. Sim unla a ti ku kha. A hnai, a hnai el chu nih. A le, ei vawizana ei thu a tawpna ding chu iem ding a ta. Chu chu zo hnunga, hi a in tienga kir nawk hnunga, Jakob-a nuna thil tlung ropui tak el chu iem a na ei ti chu. Hming thar a nei a, elpui ruol inchuktuona lai a sukpai tak hnunga, a nuna thil tlung ropui tak chu iem a na, a u Esau le an inrem nawk a nih. Thil intak tak. Ringtu nuna an sangna lai tak chu inremna hi. Revival ei ti khawm khu hi inremna. Pathien le inremna. Mihriem le inremna. Chu chu thaw ding chun a un a lo tuok chat el a nih. A khir khawp el a nih. Ka piengthar hmain mi pakhat hnam te vel ka nei. Hnam satlie khawm a ni. Inhlum thei ni sien ka ti hlak a nih. A san chu a hrat bawk. Tleirawl te laia, ieng ti ruol u ei nei hlak a te. Pathien mi pha pha le hin khawlai mi lengpui, nunghak mi lengpui, eini nunghak lengna chang khawm la hre lo kha. Zak zela mi hmang a, a suol zie, suol zie. A pal hlak chu ama le kut kan tuor, kan tuor a nih. Ana chu ruol tlak pawl nuom lo. Keini ngawt kha. Zak hnuoia mi siem mi fena hin kan intleng suok thei naw hin tak. Ka vang nawk ta deu hi pa hi chu. Ti vuok phak hlak ni lo, vuok hne chi hlak ni lo. En hlum thei ni sien ka ti. A mak, ka en chang hin thi sien ka nuom a nih. Amiruokchu ka piengthar hlima, ka lungrila ka ngaidam hmasa tak chu, chu pa chu. A mak, ka lungril lo siet zie hai dam ka ngaidam a, tuolthat chu ka ni zing an nawm a ni ka ta. Ka zawng hlak chu, ka piengthar kum le ama chu chu, Mizoram sim tawp tieng an pem dai ta. Ieng ang tawk am nuhmei nau le te nei hlak ka hriet ta naw, phone number hlak ka hriet ta naw. Ka ṭawngṭai Lalpa, kha hun laia thi ngam khawpa ka thei ta. Uire, oh, sorry, tuolthat ngam khawpa ka thei ta pa kha, ka hmu phak ta naw. Mi ngaidam rawh. A thlarau khan mi ngaidam raw se ka ta, ngaidam ka ni nasa. Khawp a mak maw. Pathienin hming thar a mi pek a. Ei hratna tak el hi Jakob khawlona tak el. Tisa nun thei dan a dan a mi hang deng thlak pek chu. Thaw thei naw tak tak khawm a lo um. Amiruokchu lo intak ngei. Ṭhangpuina ropui tak dawngtupa kha a hnuoi lema vawi sari bawkkhupin chibai hei buk a na. A va ropui ṭel ṭel ve. Thlarau Thienghlim inremna hi a man tam te. Ana chu an hoi e. Vawi sari hnuoi sikin chibai a buk hmuna, Esau chu ama lawm dingin a tlan a, a kuo a, a ira suktu a, a fawp a, chun an ṭap ve ve a, a van hoi ta lawm lawm te aw. Ringtu chu chu ni chu a piengna rama a fena lampuia a thil tuok chu, chu chu cross nun a nih. Ka vanram in mawi tak lam chu cross, chu naw chu lam. Sandamna chu Isu Krista cross-a a mi pek a na. Amiruokchu ei ringtu nuna hlimna ei hmu pei ding chun eini cross put a na. Ei hmu sang naw. Ni khat chu ka ngaituo a. Isu Krista cross ei hril, ei hril a chu eini nei hang put ding chi chu chu. A lo intak khawp el. Reverend Vanlalzuata lekha ziek ka tiem a. Isua Krista cross kan put chuan lawmna mittui a luang a. Keimahni cross kan put erawh chuan thlan tui a luang ṭhin. Mahse, chuta hlimna rah chhuak chu a mawi a nuam a nih. Mi thaw chhuah sak a ni tawh lo. Kan thaw chhuah rah a ni tawh. A dik khawp a. Khai, ei ram khawvela hin, tulai khawvela hin Krista cross chin hi ei hril am a ni, chang sang fui nei ta. Ana, Lusei ṭawnga thuhriltu pakhat khan, chhandamna chhawng thum a um a. Chhawng khatna chu Lalpa Isu Krista min thawsakna nun a ni a. Chhawng hnihna chu keini kan thaw chhuah ve, keini cross a ni a. Chhawng thumna erawh chu chatuan nunna a nih. Kan ram Kristian nun hi chhandamna chhawng khatah hian kan awm a. Chhawng hnih hi kan kai thei thei lo. Thuhriltute lah hianin, Lal Isuan a thawsak tawh che si, cross-a a chinfelsak tawh che si, an han ti hian nuho hi an lo rak tuar tuar, an lo amen a. Arsa lo pawh nuam a ti. Cross, chhandamna chhawng khat kan sawi hi chuanin a mi lawm an tam. Arsa pawh kan lawm hnem a ti. Chhawng hnihna keimahni cross kan sawi hi chuanin thlan tui a luang, tuman min lawm em em tawh lo. Ana chu i thlarau lawm ding an lo. Mahni cross. Keini nupa nun ka hril hlak a na. Hei hril vak ka ti, hun kharna dingin. Ka ruolnuin pulpit tlangin i mi bei hlak a ta. Ama khawm mi thaw hlak ta. Voi khat chu kan insuk lungsen a. Sielmat kan um lai, Inrinni zan a na. Ama Pathienni tuka sung inkhawmna thuhriltu ding. Kei Pathienni zana kohran biekina thuhriltu ding, Inrinni zan kan hang insuk lungsen a. Timing naw sa e. Chun inhal ni lo, inngawk a nih, a ring a nih. Hmar ṭawnga chu inngawk ti a ring, insel ti chu a zie. Inhal hai khawm a zie. Ei puok tur tura ei inzo el. Inngawk chu a ri va bo. An na ṭul el. In lo nei am ka hriet naw, tu khawm hin. Inngawk deu rana, inkhawma lo hung in um am? Insel ni la mang lo. I lung a sen maw? Ka hei ta, sen naw. Hei ta. Sen naw bawk, bul bawk. A sen a ni kha e, ka ṭawng i hriet thiem naw ni kha. Hriet thiem. A vai buoi thlak. Kan ṭhenumhai ina kan leng a, chutaka a hung a, thil a hung hril zawk kha. La to ro, la to ro, ka ta, ka thuhril Kha a lakna fe tak kha na. Kha a fe dan kha. An dik naw ni ka ta, ka um khawmin hoi ta lo, ka hnawt zui kha ni reng a. Nau a lo puok a, khum pindan a kan tau ṭawk in lo. I lung a sen maw, a sen naw. A sen a ni kha, a sen a ni kha, ka ṭawng i hriet thiem naw ni maw, ka hriet thiem. Hriet thiem bawk a, a thluk um bawk lo, a buoi thlak. An naw, an naw, an naw, ka ti dan che khi man thiem naw ni kha, ka ti naw, hriet thiem ang ka ta, hriet thiem. Ka dam chuong lo, a va buoi thlak naw. Chuong, chuong. A thaw ngai naw um ta lo. Ka hriet thiem naw ti sien la chu, la hang sunzawm deu ding kan na. Hriet thiem. Tawp a. A thaw ngai naw um ta lo. Kei la khawm chu va sei phawr, va sei phawr lo ta um ta lo, min ka hriet thiem an ti maw. A na chu kan dam naw chu ti. Chu chu inngawk a ni chu. Kohran lai khawm inngawkna dam a ti kha, inselin hang hai chu ei inri pup pup a, ei zo inngawkna dam a um a nih, kohran lai hlaka. A rin um a nih. Pathien thu hin a khel rawn, Jakob khuolzin hin a khel rawn. A tuok rawn. Kan hang inngawk chu ka beidawng ta lo a. An na, ka ngaituo zing a ni, ama Sunday el, sung inkhawmna thu, kei Pathien ni zan thuhriltu ding. Chu taka kan nupa kan la hang inenkawl vel ding chu ka zuk ngaituo a. A ni naw reng ka ta, a naw kim en rawh. Ka thuhril kha chu ang kha, ka hang ti khawm khan. An hma bak kan sak thei ta naw reng reng a nih. Khang khu khan kan um el ta. A na chu. Iengtin am dam kan ti aw, ka ta. Kan dam dam ding ka ngaituo a. Chu taka chu Jakob a nun bawk a hung inlang ta. A upa lemin a naupang lem rawngbawl a ti. A upa lem niin kan hriet si a. A naupang lem rawngbawl a ti. An le iengtin am kei hi a upa lem ka lo ni chu. A naupang lem rawng ka bawl ding a na. Ka lampui ding chu. Mi ngaidam rawh aw, ti lang chu kan dam ding a nih ti chu ka hriet an ta chu. A na chu thil thei lo a ni kha chu chu. A na chu ka lungril a ri. Ka mittur zing a upa lemin a naupang lem rawngbawl a ti, upa lem ngirhmun hi en ta u, a harsa. Jakob khuolzin. Cross pekna tienga kir nawk, ei kir nawkna ding hi. A harsa ngei. Ka va fe ding chun zawng ha nei loin nei tir ka ta, numin ka nuhmei kuoma thupha chawi vetel ngai ta ka ta. A na chu thlarau mi lem lem a hnuoia ṭhang lo. A dawt, a dawtin Pathienin a mi pek a nih. Ka thlan sa pap pap. A tawp, a tawpa chu ka va fe nawk a, en rawh Kim, i lungril a na ka hriet a nih. Ngaidam van ning ka ti, ka ti ta. I lungril a na ni en rawh. Zinga nang ei sung inkhawmna thuhriltu dingin a, kei Pathien ni zan thuhriltu ding ka na. Hieng ang zinga nupa ei umin, iengtin am keiin thuhril thei ka ta, iengtin am nangin thuhril bawk i ta. I unau reng zel la chu mi thilpek kin hla ka ti khawm a ni kha te. Thaw rawh aw, mi ngaidam rawh chu ti ka tum a le ka thang tlawk suk naw a. Ka thuhril kha an dik naw khawm ni lo. Indik thlap a ka hril. A ur khawm ni loin Bible ziek ang hlawna ka ngai ka hril kha chu chu. A lak suol kha na ka ta. Mi ngaidam rawh aw chu ti ka thang a tlawm a le. Thaw rawh Kim, inngaidam tuom ei ti ka ti nawk a. A to nawk ṭawk ṭawk a, iengkhawm ra suok chuong lo. taka chu thina naw chun hringna um naw pei ta. Ka ṭhang a mi phet ngat ka ta. Thina naw chun hringna um naw. Ka ṭhang hlei thei ta naw. Tirko Paula ṭawngbau ka lungril hung lang naw. Chuongchun hringna dum dinga thupek chu thina a nih ti ka hung hriet suok ta. Runremthang hi a thi a ṭul a nih. Sakawp hi a thi tak tak chu a ṭul a nih. Vawizan ka tlawm ding an ta a, a van tak char char de aw. Ka fe pei a, ama. Moria tlang pana Abraham, Isak an thina hmun ding pan ang el khan, ka ruolnu pu ka hei pan chu, Runremthang chu a thi ding angin ka ngai tawp el. Ieng dang khawm a ni naw, Jakob kha a nih. Hrat takin pa, Pathienin a inhne lo pa. Chu chun chu chu, aw, khai. Ka va fe a. A kut ka chel a. A kut ka chel a. Ka vanram in mawi tak lam chu cross, chu naw chu lam um naw. Thisen kai lampui chun fe pei ka tih, sandamtu lama hraw chu. Thisen kai lampui hraw ṭul. A kut ka chel a, Kim. Tu phone a man la han that lo lo na. Mak ngei phone hi lungril a kap khawp. Lungril kap ding an siem ni.